Рамален Авдиеве, си е жив како е принцесако. Баро рожден ден, кај Агили си е принцесаке, и живка и рожденичката. Авдиеве на 14 август, Керел 27 години, Теовел бахтали, и живка рожденичката. Чај барвали, саврела дикен, пенен бутлачи, лакова лавџанен, палала те ворбин, палала те башен, ама олаке ништо наши керен, одел дела бахтај зурали бе. Поздрав тари принцеса и сиси, педеја ке живка ке, кај си лаковило, кај пенол мамоме, сонто копие, цел живот као вавки стена, одевел те дел тут бахтај са стипе. И принцеса Албена Керела, кава баро селами, пела чедеја ке живка ке, кај Авдиеве Керел 27 години Теовол бахтали шел бреш, и Албена као вел, педаја ко зурало пико цел живот, и живка рожденичката. Чај барвали, саврела дикен, пенен бутлачи, лакова лавџанен, палала те ворбин, палала те башен, ама олаке ништо наши керен, одел дела бахтај зурали пе. Савре Рома џаненла, живка не победима, буд душмаја, палала те ворбин, ама лако лав наши перавен, кате джал савре евала пенен, лаки красота, бутен душманен мударел. Евала живка и си тут, красота вари, од душмани дикел тут. Бабо Лескоги, ти си диаманта на Петрич држава, ту са нашти мерин пес, Киро Анафиси Будбаро, Саре Мангена, Теовен сар туте, ама најлен каја категорија. Всяко мајка живка, принцесата не ражда, тя се ражда веднаш, вој живинела педуе ченге, ленге вој дела повило, а ке кај Агили си, таре дуј пеја, и Албена тај, тари сиси, за најпрекрасната мајка живка, рожденичката, кај пенена Амаридеј, си Амари сила, амен лабут мангаса, обаро девел, те аракел аменге, и живка пенела, и Симан девла дуичеа, ленге девла калераф, вонси дева медуј принцесес, ошукарне обахтале, ленге да